Kw'igenekerezo rya 5 Ntwarante uno mwaka, umukuru w'inama nkenguzamateka nyeniteka Emmanuel Sinzohagera, aherekejwe n'abashingamateka hamwe n'abakenguzamateka batowe mu ntara ya Bubanza, yarifadikanije n'abenegihugu bo muri komine Gihanga yo mu ntara ya Bubanza mu bikorwa vyo kubaka uruzitiro rw'ikibuga c'umupira w'amaguru. Mu ijambo yabashikirije, umukuru w'inama nkenguzamateka yahamagariye abitavye ivyo bikorwa kwama bashigikira ibikorwa vy'iterambere bataravye batandukanya, gutanga amakori n'amatagisi kuko ari yagaruka akabafasha kubaka inyubako rusangi n'ibindi. Ariko na cyane cyane ngamborera akanya ko gusaba abajejwe intwaro, nyakubahwa musitanteri, mushikiranganje bubarongoye bari mu isekeza ryo kwegeranya amakori kugira ngo amakomine yegeranye amakori akwiye. Ni naho twashobora kuronka n'uburyo bwo gukora ibikorwa by'iterambere nka mwene ibi n'indi migambi y'iterambere. Rero aho nagira nsabe mwebwe banyakubaha murongo y'amakomine muri hano, naho musanzwe mukorana muri ico gisata cyo kwegeranya amakori, by'ukuri mwegeranye amakori kugira ngo ibigega vy'amakomine bibomboke, hama mushobore kuca mutunganya imigambi yo guteza imbere amakomine mufise uburyo bukwiye, kuko ikori dutanga ni ukugira ngo by'ukuri tugaruke ko mu bundi buryo muri bino bikorwa by'ibikorwa by'iterambere rusange, tukubaka amashure. Bamyavuga ibibazo by'amashure, bavuze ibibazo by'intebe. Nta handi komine yokura amafaranga yo gufasha ayo mashure canke iyindi migambi nka mwene iyi itegeranije amakori akwiye. Nyeniteka Sinzohagera akaba yaciye abemerera kubaterera imifuko 100 y'isima ku ruhande rw'inama nkenguzamateka n'imifuko 50 ku ruhande rwiwe. Rero ndabakeje ku bwa kino kibuga muriko murubaka. Twaganiriye vyinshi, ariko hari akantu nyakubahwa Buramatari yagobetsemwo natari kurigara akavuga. Sinari kuva ngaha nawe nu ntagize intererano. Kariyo komine ya mbere ntanguriyemwo, sinovaho nawe nu ntagize intererano ntanga, ko nanjye nzobatumira umunsi umwe muze kumfasha kubaka, ko twese turiko turubaka hirya no hino. Rero ku bwa kino gikorwa, urwego ndongoye, nubwo turi mu mpera z'umwaka, nzogerageza ndondera imifuko 100 kugira ngo dutere kino gikorwa. Hanyuma ku gatwe kiwanje nzorondera imifuko 50, hanyuma kugira ngo nanone tubashigikire muri bino bikorwa byo kubaka kino kibuga. N'ikindi gihe tuzogaruka kugira ngo tubandanye dusangira ikivi, hanyuma by'ukuri duteze imbere amakomine yacu, duteze imbere igihugu cacu.